answer. Let me take answers from you. Others, Ankita, have you solved that? No, ma'am. Have you? Others, Shubham Badke, Janvi, have you solved that? Ganesh Kaude, have you solved that numerical? Yes. Okay, if not solved, you solve it today and send that answer on my WhatsApp. I will just explain it. बघा आता कसं येते त्याचा आन्सर. काय दिलेलं आहे, किती सेकंद दिलेले आहे त्याच्यामध्ये सांगा. हाऊ मेनी नंबर ऑफ सॅम्पल्स आर गिवन? हाऊ मेनी नंबर ऑफ सॅम्पल्स आर गिवन? This is the numerical. Please give the answer. 16. Screen is visible to all? Yes, ma'am. Okay. So, just a minute. So here if you see, this was the numerical that we have started yesterday. Okay, so 16 levels of probabilities are given. म्हणजे एक एनालॉग सिग्नल आहे, व्हॉइस सिग्नल, ज्याची फ्रिक्वेन्सी 5 किलोहर्ट्ज आहे. That voice signal it is sampled. So how many samples are there of that voice signal? आपण सॅम्पलिंग म्हणजे काय बघितलेलं आहे. सॅम्पलिंग मीन्स इट इज द प्रोसेस ऑफ converting the continuous signal in the form of discrete signal. That process it is called as the sampling process. So in sampling total 16 samples are there. म्हणजे काय कन्सिडर करायचं आपण, 16 मेसेजेस आहेत. So 16 probabilities are given. P1, P2, P3, P4. That 4 probabilities are 0.1. P5, P6, P5, P6, P7, P8. ह्या 4 probabilities आहेत 0.05. P9, 10, 11, 12 that is given as 0.75. 13, 14, 15, 16 that 4 probabilities are given as 0.025. So you can either take the fractional values as it is or you can take that means in terms of that 1/2 values. Okay, so in any way you can solve. आता एंट्रोपी आपल्या रेग्युलर मेथडने कॅल्क्युलेट करायची. एंट्रोपी इज कॅल्क्युलेटेड as per the previous method. You calculate the entropies. So P1, P2, P3, P4 चारही सेम आहेत, त्यामुळे इथं 4/10 आले. log to the base 2 of 10. So I will not explain all that terms. Already number of numericals we have solved. So are you able to calculate the entropy by your own? Yes, ma'am. Yes, So ma'am. calculate the entropy. It is coming as 3.84. त्याच्या अराउंड 0.1 0.2 नी डिफरन्स चालू शकतो. त्याचं युनिट आहे बिट्स पर मेसेज. एंट्रोपीची व्हॅल्यू आली. पुढे काय करायचं सांगतात आपल्याला, रेट ऑफ इन्फॉर्मेशन कॅल्क्युलेट करायची. एंट्रोपी कॅल्क्युलेट केली रेग्युलर फॉर्म्युलाने. नेक्स्ट स्टेप इज वी हॅव टू कॅल्क्युलेट द rate of information. So what is the formula for calculation of rate of information? Rate of information is given as small r into h. आता small r म्हणजे काय, number of symbols generated per second. आता इथं number of symbols पण generated per second म्हणजे काय असणार आहे, number of samples generated per second. So आता काल एक्झाम्पल आपण एक सेम सॉल्व केलंय, त्याच्यावरून सांगा मला. मॉड्युलेटिंग सिग्नलची फ्रिक्वेन्सी 5 किलोहर्ट्ज आहे, तर मग नंबर ऑफ सॅम्पल्स पर सेकंड किती असतील. सॅम्पलिंग प्रोसेसमध्ये सॅम्पलिंग फ्रिक्वेन्सीची व्हॅल्यू ही मॉड्युलेटिंग सिग्नलच्या किती प्रोपोर्शनेट मध्ये असते.
If modulating signals frequency is given, how you calculate the sampling frequency? 2 into modulating frequency. 10 into? 2 into modulating frequency. Yes, I heard that 10 into what? Okay, 2 into modulating signal ची frequency जी आहे त्याच्या दुप्पट sampling frequency असते. Okay, so I will write here in the word just to understand the formula. Consider here what is given and what you have to find out. आपल्याला number of samples per second काढायचे. मग इथं modulating signal ची frequency दिलेली आहे. Okay, so the relation is sampling frequency. I am writing here. Sampling frequency is equal to 2 into modulating signals frequency. Okay, मग आता इथं modulating signal ची frequency दिलेली आहे. So FM is given as 5 kilohertz. So what will be the sampling frequency in that case? It is noted by the symbol as Fs. FM 5 kilohertz असेल तर sampling frequency ची value किती आहे? What will be value of sampling frequency? Yes, Ankita? 10. 10. It will come as 10 kilohertz. म्हणजेच याचा अर्थ काय होतो? नंबर ऑफ सॅम्पल्स म्हणजे आपला स्मॉल आर जो आहे त्याची व्हॅल्यू किती आहे? 10 किलोहर्ट्ज. मीन्स दॅट इज इक्वल टू 10,000. 10,000 सिम्बॉल्स त्याचे एका सेकंदामध्ये जनरेट होतात. सो वन्स यू गेट द व्हॅल्यू ऑफ एंट्रोपी मल्टिप्लाय बाय दिस व्हॅल्यू and you will get the rate of information, and rate of information is having the unit as samples per, okay, it is having the unit as bits per second. Entropy चा आहे bits per message आणि rate of information चा आहे bits per second. Okay, so I don't think there is any difficulty. We just solve this numerical and send it on my WhatsApp number so that I will understand how much you have clearly understood the concept. Okay, now we are ending with the numericals based on basic entropy and rate of information. Is it clear to all up till now whatever we have seen? Yes, Janvi, Yes, is it ma'am. clear? Okay. So now we will start. Okay. So now we will start with the next point, that is some theoretical point is also there. That is the properties of entropy. Okay, so next point we are going to start now. That is properties of entropy. Okay, so two properties of entropy we are going to see here. Okay. So just I will write here. आतापर्यंत आपण काय काय बघितलं? If we summarize, we have seen what is the meaning of information. After that, we have seen the concept of entropy and we have seen the derivation for entropy. And after the derivation for entropy, we have solved the numericals based on the entropy point. Okay. After that, we have seen the concept, rate of information, and we have also solved the numericals based on the rate of information. एवढे point आपण आतापर्यंत study केले. Now the next point we are going to start today, that is properties of entropy. Okay, so we are going to see the properties of entropy. So two properties we have to see here, mainly entropy for, first कुठली आहे बघा, entropy for बायनरी सिस्टीम. बायनरी सिस्टीम म्हणजे काय सांगा मला? तुम्ही वेगवेगळ्या नंबर सिस्टीम बघितल्यात डिजिटल टेक्निक मध्ये, डेसिमल, बायनरी, ऑक्टल, हेक्साडेसिमल. So what is the meaning of binary system? Can you tell? Binary system means what? Siley? Binary system means what? Can you tell?
काय बायनरी सिस्टीम आहे म्हणजे काय? Binary system means what? Very simple question I am asking. Okay, it is in the form of 0 and 1. Okay, that is the meaning of binary system. Okay, you just give me 1 minute. Just a minute. Okay. Binary system is in the form of 0 and 1. मग जेव्हा बायनरी सिस्टीम असते तेव्हा त्याची एंट्रोपी कशी कॅल्क्युलेट करतात? दिस फर्स्ट प्रॉपर्टी वी आर गोइंग टू सी and second property we are going to see that how to calculate the entropy of a system which is having all probabilities are same. सगळ्या probabilities values same असतात. Okay, so can you tell me some example where all probabilities are same? One example you tell me where all the events are having same probability. Tell some example of this system. सांगा एखादं एक्झाम्पल जिथं सगळे events same असते. It's a very simple question I am asking. Are you getting that? पहिली प्रॉपर्टी आपल्याला बघायची आहे एंट्रोपी ऑफ बायनरी सिस्टीम. ओके, एंट्रोपी ऑफ बायनरी सिस्टीम म्हणजे जेव्हा फक्त दोनच बीट असतात त्याच्यामध्ये. At that time, how to calculate the entropy? That is first property we are going to see. And second property is entropy of the system when all probabilities are same. So can you tell me one example of this second system where all probabilities are same? Let it be any number of probabilities, 1 or 4 or let it be 5 or 6. पण सगळ्या probabilities ची व्हॅल्यू सेम पाहिजे. असं एखादं सिस्टीमचं एक्झाम्पल सांगू शकता का मला? क्वेश्चन डबल विचारता. एक कुठलाही इव्हेंट आहे जिथं किती मेसेज असू द्या, समजा 2 असू द्या, 4 असू द्या, 6 असू द्या, 8 असू द्या, पण सगळ्याची प्रोबॅबिलिटी सेम असणार आहे प्रत्येक मेसेजची. यू टेल मी एक्झाम्पल ऑफ सच सिस्टीम वेअर ऑल प्रोबॅबिलिटीज आर हॅव्हिंग द सेम व्हॅल्यूज. समजला क्वेश्चन? Are you getting the question? Actually, no, ma'am. Hello, ma'am. Yes. Hello. बोला. Tossing the coin. Yes. Tossing the coin. For example, Sagar. And try die to understand. also. Yes, very correct. एक्झाम्पल जर आपण बघितले असे तर पहिलं एक्झाम्पल आपण घेऊया टॉसिंग अ कॉइन. ओके, सो इफ यू टॉस अ कॉइन, दोनच प्रोबॅबिलिटी असणार आहेत त्याच्यामध्ये. ओके, पहिली प्रोबॅबिलिटी काय असेल? प्रोबॅबिलिटी ऑफ गेटिंग हेड. इन शॉर्ट आय एम रायटिंग प्रोबॅबिलिटी ऑफ गेटिंग हेड इज 1/2. कारण 2 आउटपुट आहेत आणि हेड त्यातलं आउटपुट असायची पॉसिबिलिटी किती असणार आहे? 1. So probability of getting head is 1 as well as probability of getting tail is also equal to 1/2.
2. So if I say P of H is your first probability and P of T is your second probability. So what is the summation of P1 and P2? किती addition येईल इथं P1 P2 ची? 1/2 plus 1/2. So what will be total addition 1. of probability? It is equal to 1. म्हणजे दोन probabilities आहेत सिस्टीम मध्ये, दोन्हीची ही व्हॅल्यू किती आहे 1/6. हे झालं एक्झाम्पल टॉसिंग अ कॉइनचं. सेकंड एक्झाम्पल जर ह्यातलं कन्सिडर केलं आपण, इफ यू टॉस अ डाय in whatever is in the game you are using. So it is having total 6 surfaces. 6 surfaces असतात, तुम्ही ते जे सापशिडी मध्ये वगैरे खेळता त्याला. मग probability of getting, okay, so I will write here, probability of getting 1 that is equal to 1/6. 6 पैकी एकदाच 1 येऊ शकतो ना. Or what is the probability of getting 1/6. Again, what is probability of getting 2? That is also 1/6. 6 पैकी 1. Similarly, probability of getting 3, that is also equal to 1/6. Then probability of getting 4, that is also equal to 1/6. Similarly for P of 5 also equal to 1/6 and P of 6 is also equal to 1/6. म्हणजे इथं सगळ्या probabilities काय आहेत सेम आहेत. आणि तुम्ही जर P1, P2, P3, P4 ह्या सगळ्यांची ऍडिशन केली तर ऑब्विसली that addition you will get it as a 1. Okay, so this is the example of event where all the probabilities are same. मग ह्या दोन केस मध्ये एंट्रोपीची व्हॅल्यू किती असते ते आपल्याला बघायचं आहे ह्या पर्टिक्युलर पॉइंट्स मध्ये. आर यू गेटिंग दॅट 2 points? So first we will see, okay, just a minute, just give me 1 minute. Okay, so are you able to see the screen? Ankita, screen दिसते तुम्हाला? Yes, ma'am. Okay, so first property is of entropy of binary system. आता ह्या प्रॉपर्टीचं पूर्ण डेरिवेशन आपल्याला नाही बघायचंय. You just remember the final formula and we are supposed to solve numerical based on that. Just if you want it, how that property we have derived, you can just read it additionally, but that properties are not expected to be seen for all that derivation. सगळं काय बघायची गरज नाही त्याचं डेरिवेशन. फक्त आपण समजून घेऊया काय केलेलं आहे, कुठल्या पद्धतीने ती प्रोबॅबिलिटी कॅल्क्युलेट केली, सॉरी एंट्रोपी कॅल्क्युलेट केलेली. मग पहिली प्रॉपर्टी कुठली बघतोय आपण, एंट्रोपी ऑफ बायनरी सिस्टीम. आता बायनरी सिस्टीम म्हणजे त्याच्यामध्ये फक्त दोनच बीट असणार आहेत. If bit 1 is having probability as P1 and if bit 2 is having probability as P2, then in that case the relation between P1 and P2 is given as P2 is equal to 1 minus P1 or P1 is equal to 1 minus P2. तो कन्सेप्ट कन्सिडर करून इथं आणि एंट्रोपीचं बेसिक इक्वेशन. आता एंट्रोपीचं बेसिक इक्वेशन काय बघा, H is equal to summation of K is equal to from 1 to 2 Pk log to the base 2 1/Pk. This is basic equation of entropy. आता इथं बायनरी सिस्टीम असल्यामुळं दोनच प्रोबॅबिलिटी आहेत P1 and P2. So what will be the relation between P1 and P2 as it is a binary system? P1 minus P2, 1 minus P1 is equal to P2 or 1 minus P2 is equal to P1. Okay, so that will be the relation between this P1 and P2. So by substituting 1 minus P instead of another probability,
this derivation it is obtained. So we are not going to see that all derivation. फक्त एवढं लक्षात ठेवा की बायनरी सिस्टीमची एंट्रोपी जी आहे, द एंट्रोपी फॉर, कारण ह्याच्यावरती काय न्यूमरिकल पण विचारत नाही. सेकंड प्रॉपर्टी इज इम्पॉर्टंट. जस्ट यू रिमेंबर दॅट एंट्रोपी ऑफ बायनरी सिस्टीम इज गिवन बाय एच मॅक्स, म्हणजे मॅक्झिमम एंट्रोपी ऑफ बायनरी सिस्टीम इज इक्वल टू 1 bit per message. Okay, or it is also called as 1 bit per symbol. Okay, so this is first property, so that I will write here. त्याचं डेरिवेशन नाही बघायचं आपल्याला. काय आहे ह्याची प्रॉपर्टी? एंट्रोपी फॉर बायनरी सिस्टीम, द मॅक्झिमम एंट्रोपी. ओके, सो मॅक्झिमम एंट्रोपी which is noted by the symbol as H max. Maximum entropy of binary system is having value as 1 bit per message, or it is also called as 1 bit per symbol. So this can be asked in the MCQ, that what is the maximum entropy for the binary system. फक्त याच्यामध्ये लक्षात ठेवा की मेन आपला एंट्रोपीचा जो फॉर्म्युला आहे, एंट्रोपीचा फॉर्म्युला काय? जनरलाइज्ड फॉर्म्युला H is equal to summation K is equal to from 1 to 2 Pk log to the base 2 of 1 by Pk. This general formula we have used, and here in binary system P1 and P2 मध्ये रिलेशन काय? If P1 is equal to P, how we calculate P2 value? 1 minus P, because always the summation of probabilities, कितीही probability असू दे त्या system मध्ये, always the summation of all the probabilities equal to how much? सगळ्या probability ची addition किती येते? So what is the maximum value of entropy? Sorry, what is the maximum value of probability? 1. Yes. मग आता इथं दोनच probability आहेत. मग obviously जर P1 हा आपण P घेतला तर P2 किती येईल? 1 minus P. तसे accordingly इथं value substitute करून this value we are getting that maximum entropy for binary system is equal to 1 bit per message, or we can say that it is 1 bit per symbol. ही झाली पहिली प्रॉपर्टी, एंट्रोपीची पहिली प्रॉपर्टी. And now what is the second property of entropy? That entropy of system where all probabilities are same, or we can say equal probability. जिथे सगळ्या probabilities equal असतात अशा सिस्टीमची एंट्रोपी किती असते? ओके, सो हियर इफ यू सी दॅट पॉइंट इन द नोट्स, बघा आता इथं मेसेजेस विथ इक्वल प्रोबॅबिलिटी. सपोज देर आर 2 messages, means if there are 2 messages, m is equal to 1, m is equal to 2. Suppose consider that 2 messages are there. जसं आपण आता टॉसिंग अ कॉइनचं एक्झाम्पल घेतलं, तर 2 मेसेजेस आहेत आणि दोन्हीची प्रोबॅबिलिटी किती आहे? 1/2. सो P1 is equal to P2 is equal to 1/2. हे झालं 2 मेसेजेस असतील तर. If suppose 4 messages are there of equal probabilities, then how many number of messages are there? M is equal to 4, आणि त्याची प्रोबॅबिलिटी किती असणार आहे प्रत्येक मेसेजची? What will be the value of probabilities? P1, P2, P3, P4 किती असणार आहेत? 4 मेसेजचे केसमध्ये सांगा. 1/4. ओके, सिमिलरली आता जसं मी 6 एक टॉसिंग अ डायचं एक्झाम्पल सांगितलं, 6 मेसेजेस असतील तर प्रोबॅबिलिटी येते 1/6. सिमिलरली when you consider m number of messages, then P1, P2, P3 up to Pm, that is equal to 1/m. हे 3 इक्वेशन समजले तुम्हाला? हाऊ टू फाइंड आउट एंट्रोपी ऑफ द इक्वल प्रोबॅबिलिटी मेसेजेस हे आपण बघतोय आता. मग काय कन्सिडर केलं पहिल्या इक्वेशन मध्ये? इन फर्स्ट इक्वेशन हाऊ मेनी मेसेजेस वी हॅव कन्सिडर्ड? लेट्स गिव्ह द आन्सर्स प्लीज. इन फर्स्ट मेसेज 2 मेसेजेस. मग P1, P2 इज इक्वल टू 1/2 पहिल्या मेसेज मध्ये. सेकंड मध्ये 4 मेसेजेस आहेत, प्रोबॅबिलिटीज P1, P2, P3, P4 इज इक्वल टू 1/4. इन थर्ड
m number of messages are there. So P1, P2, P3 up to PM is equal to 1 by m. मग हाच जनरलाइज्ड फॉर्म्युला कन्सिडर करून आपण जर ह्याची एंट्रोपी कॅल्क्युलेट करायला लागलो तर कसं येईल त्याचे डेरिव्हेशन बघा. If probabilities of all messages are equal, then the entropy will be maximum, and it is given by H max is equal to summation Pk log to the base to 1 by Pk, and K is equal to from 1 to m. मग from mth message आपण किती घेतली होती ह्याची व्हॅल्यू प्रोबॅबिलिटीची P1, P2 up to PM. It is 1 by m and log to the base 2 of m. So आणि m number of messages आहेत त्यामुळे ह्याला कितीने मल्टिप्लाय करावं लागेल आपल्याला m ने. So if you simplify this, we get the maximum value when all the messages are having equal probability. That formula you remember, H max is equal to log to the base 2 of m. हा फॉर्म्युला लक्षात ठेवा. H max is equal to log to the base 2 of m for equal probability, and m stands for what here? M stands for what? Message. Number of messages. Okay, so here I will write the formula. Entropy when all the probabilities are same. In that case, the H max is given by log to the base 2. So it should be log to the base 2 of log to the base 2 of m, where m stands for number of messages. मग आपले जर 2 मेसेज असतील तर ही व्हॅल्यू किती येईल सांगा. 2 मेसेज असतील तर 1. एंट्रोपी किती येईल त्याची log to the base 2 of 2. Yes, that will be equal to 1. If there are 4 messages, it will be log to the base 2 of 4. That will be equal to 2. If there are 6 messages, accordingly the value will come. आता हे 2 प्रॉपर्टीज आपण बघितल्या. यातली पहिली प्रॉपर्टी आहे एंट्रोपी ऑफ बायनरी सिस्टीम. सो दॅट इज स्टँडर्ड व्हॅल्यू. त्याच्यावरती काय न्यूमरिकल येत नाही. एंट्रोपी ऑफ बायनरी सिस्टीम इज 1 bit per message or 1 bit per second. That property you remember. But whatever is this second formula, that entropy of system where all the probabilities are same, that is log to the base 2 of m, where m stands for number of messages. This formula we have to use to solve the numericals. Based on that the numericals are asked. Okay, so that 2 properties are clear. We are not supposed here to see how that value has come, or just I have explained you the initial part of that property and last formula. मधलं जे आहे ते simplification steps आहेत. Okay, so that is not required. Actually just numerical त्याच्यावरचे solve करायचे आपल्याला, त्यामुळं ते derivation बघायची गरज नाही. So 2 properties just you remember. So is it clear? Can anyone tell what are the 2 properties of entropy? Just now we have discussed. कुठल्या 2 properties बघितल्यात आपण सांगा मला. Entropy for binary system and entropy for all properties are same. All probabilities are same. Okay, so what is Yes, the ma'am. entropy of binary system? किती व्हॅल्यू असते बायनरी सिस्टीमची एंट्रोपीची? 1 bit per second. Okay, 1 bit per message. Repeatedly I am telling, don't get confused between the units. Yes, ma'am. एंट्रोपीचं युनिट आहे bit per message or bit per symbol. Average information per message आहे ती. आणि रेट ऑफ इन्फॉर्मेशनचं युनिट आहे bit per second. रेट ह्याच्यावरून लक्षात ठेवा. रेट म्हणजे काय? युजली आपण टाइमच्या टर्म मध्ये रेट कॅल्क्युलेट करतो. सो रेट ऑफ इन्फॉर्मेशनचं युनिट आहे bit per second. Okay, so these 2 properties, I hope it is clear.
So we will start with the numericals based on that. So just see this numerical. So in numerical it is given, if 4 messages with equal probabilities are there, then find the maximum value of entropy. And in second case it is given, if 32 messages with equal probabilities are there, if 32 messages with equal probabilities are there, then find the maximum value of probability. So tell me that. How you will find out? H max equals to log to the base 2. Yes, H max is equal to just a minute. H max is equal to log to the base 2 of m. So in first case, m is equal to how much? 4. 4. So it will be H max is equal to log to the base 2 m. So log to the base 2 of 4, that is 4 ला कसं लिहिलं आपण 2 square. So it will be equal to 2 beats per second. Okay, that is the equation, or that is the value for first case, 2 bits per message. Similarly, second case मध्ये किती दिलेले आहेत messages? The number of messages 32. given are 32. So it will be log to the base 2 of 32. 32 means 2 raised to 5. So here also it will come as 5 will come inside. So it is equal to 5 bit per message. Okay, so in this way we can calculate the maximum entropy, because here it is simply given as all probabilities are same. So that's why we can use the formula simply. Okay, so is it clear? पहिल्यामध्ये m ची व्हॅल्यू 4 घेतली, दुसऱ्यामध्ये 32 घेतली, and just we have used this formula. H max is equal to log to the base 2 of m. पहिल्या केस मध्ये m ची व्हॅल्यू 4 सबस्टिट्यूट केली, सेकंड मध्ये m ची व्हॅल्यू 32 सबस्टिट्यूट केली, and we get the answers as 2 bits per message and 5 bits per message. Okay, so I think it is clear. Okay, shall we start with the next numerical? Yes, is it clear? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Yes, am I audible? Yes, ma'am. Hello. Yes, ma'am. Okay, so we will see the okay, so what is given in the next numerical? 4 messages are there. So having the probability P1, P2, P3 and P4. Okay, so 4 messages are given with probability P1 is equal to 0.1, P2 is equal to 0.2, P3 is equal to 0.3 and P4 is equal to 0.4. So 4 messages are given with 4 probabilities. Then it is asked to calculate the entropy and what is percentage of information generated by the source. So percentage of information generated, that is new point. Otherwise, how to calculate the entropy? That part already it is known to all. So first you tell me how you will calculate the entropy in this
न्यूमरिकल 4 व्हॅल्यूज दिलेल्या आहेत प्रोबॅबिलिटीच्या, पण चारही व्हॅल्यूज सेम आहेत का? No, ma'am, different is. Values are different, so you have to calculate it by using our regular formula. Okay, so P1, P2, P3, P4, use the formula H is equal to summation K is equal to 1 to 4 log to the base to 1 by Pk. हा, जसं मी तुम्हाला सांगितलं मायनसच्या ह्याच्यामध्ये जाऊ नका. We will use one way only. P1 into log to the base 2 1 by P1 plus P2 into log to the base 2. I have made separate solution for this. I will just share. 4 व्हॅल्यूज दिलेल्या आहेत, सॉल्व करायचं. ओके, सो 4 मेसेज. P1 is 0.1, P2 is equal to 0.2. Hello. हॅलो, स्क्रीन दिसते सगळ्यांना? Yes, ma'am, दिसते. ओके. Okay, so here P1 is equal to 0.1, P2 is equal to 0.2, P3 is 0.3, P4 is 0.4. आता पहिल्यांदा एंट्रोपी कॅल्क्युलेट करूया. सो एंट्रोपी कशी येईल? P1 into log to the base to 1 by P1 plus P2 into log to the base to 1 by P2 plus P3 into log to the base to 1 by P3, P4 into log to the base to 1 by P4. आता हे स्टेप बाय स्टेप मी काय एक्सप्लेन करते, कारण इथं काही केसमध्ये आपल्याला प्रोबॅबिलिटीची व्हॅल्यू फ्रॅक्शनल मध्येच घ्यावी लागणार आहे. ओके, फॉर एक्झाम्पल P1 किती दिला बघा, 0.1. 0.1 is nothing but 1 by 10. So either you can take it as 1 by 10 or you can keep it 0.1 as it is. 1 by 10 into log to the base 1 divided by 1 by 10 म्हणजे काय होईल, हे 10 वरती जाईल. ही पहिली स्टेप समजली सगळ्यांना? P1 ची केस. Yes, ma'am. P2 किती आहे, 0.2. 0.2 is nothing but 1 by 5. So you make it 1 by 5 into log to the base 2 of 1 divided by 1 by 5. So it will come as log to the base 2 of 5. Similarly 0.3 चं काय येईल, 3 by 10 and log to the base 2. आता इथं तुम्ही जर ही 3 by 10 अशा टर्म मध्ये व्हॅल्यू घेतली तर 1 divided by 3 by 10 म्हणजे काय येईल ती व्हॅल्यू, log to the base 2 10 by 3. लक्षात घ्यायचं काय केलं, हे 3 by 10 आहे. इथं इथं काय येईल, 1 divided by किती व्हॅल्यू येईल ती, 3 by 10 means how it will come, 3 by 10 चा रेसिप्रोकल किती होतो, 10 by 3. 10 by 3 जर ठेवलं तर परत ते डिनॉमिनेटर न्यूमरेटर असल्यामुळे परत तिथं लॉ डिव्हिजनची सबट्रॅक्शन करावी लागेल. त्यामुळे 10 by 3 च्या ऐवजी काय करायचं इथं डायरेक्ट, म्हणजे लक्षात घ्या पहिलं काय घेतलं आपण, 3 by 10 ॲज इट इज घेतला इनटू लॉग टू द बेस 2 केला आपण, आणि लॉग टू द बेस 2 मध्ये काय आलाय परत 1 डिवायडेड बाय काय होते आपली टर्म, 1 डिवायडेड बाय 3 by 10. म्हणजे हे ऍक्च्युली काय येईल इथं, 3 by 10 इंटू log to the base 2 of 10 by 3 येणार ना इथं रेसिप्रोकल केल्यावर. मग इथं हे log to the base 2 of 10 by 3 म्हणजे कसं घ्यावं लागेल परत, log to the base 10 log to the base 2 of 10
मायनस लॉग टू द बेस 2 ऑफ 3. मग एवढं सगळं करण्यापेक्षा काय करायचं इथं 10/3 ची व्हॅल्यूज घ्यायची. किती येते 10 डिवायडेड बाय 3? व्हॉट इज द व्हॅल्यू इफ यू डिवाइड 10/3? 3.33. हाऊ मच व्हॅल्यू कमिंग? 3.36. मग त्यामुळं हे असंच घ्यायचं 3 डिवायडेड बाय 10 इंटू लॉग टू द बेस 2 of 3.3. Okay, whatever value it is coming. So in same way we have taken here. हाच फक्त वेगळा पॉइंट आहे याच्यामध्ये लक्षात घ्या. 10/3 it is 3.3 plus 4/10 ला पण तसंच होतंय. 4/10 is multiplied by log to the base 2. मग 1 divided by 4/10 म्हणजे काय येईल 10/4. So instead of again making it in that form, you can directly that value 10 divided by 4. So how much it will come? 10 divided by 4? 2.5. 10 divided by 4? 2.5. त्यामुळे इथं log to the base 2 2.5 घेतलेलं आहे. मग हे जर आपण सॉल्व केलं तर log to the base 2 of 10 ची व्हॅल्यू 3.33 आहे. log to the base 2 of 5 ची व्हॅल्यू 2.32. log 3.33 ची व्हॅल्यू 1.74 आणि log 2.5 ची व्हॅल्यू 1.32. हे जर सगळं आपण सिम्प्लिफाय केलं तर आपल्याला एंट्रोपीची व्हॅल्यू मिळते 1.84 bits per message. Okay, so here we are getting the value of entropy as 1.84 bits per message. This is the value of entropy. Got up to this? रेग्युलर मेथडने आपण एंट्रोपी कॅल्क्युलेट केली. समजलंय का सगळ्यांना? Is it clear? Yes, ma'am. Yes, Up to ma'am. this? Now next what is asked in the numerical, find entropy and percentage of information generated. म्हणजे percentage of information generated काढायचं आपल्याला. So the formula we have to use is percentage of information produced is given by H divided by H max into 100. म्हणजे इथं जी एंट्रोपी मिळाली त्या एंट्रोपीच्या व्हॅल्यूला H max ने डिवाइड करायचं. H max म्हणजे काय? मॅक्झिमम पॉसिबल एंट्रोपी. मॅक्झिमम पॉसिबल एंट्रोपी कॅल्क्युलेट करायची. डिवाइड H by H max and multiply it by 100. That will give us the value of percentage of information produced. Okay. So for H max, what is the formula? Log to the base 2 of M. Log H max कधी मिळतो आपल्याला जेव्हा सगळ्या प्रोबॅबिलिटीज इक्वल असतात. आता ही जी एंट्रोपी काढली आपण ती आहे ह्या व्हॅल्यूज कन्सिडर करून काढली. H max we have to calculate by using the formula. H max is equal to log to the base 2 into M. So what is value of M here? किती मेसेजेस दिलेले आहेत सांगा? 4. How? 4. So log to the base 2 of 4. H max value is 2 bits per second. Actually maximum entropy जर सगळ्या प्रोबॅबिलिटी इक्वल असत्या तर मॅक्झिमम एंट्रोपी किती आली? 2 bits. Bits. So how much percent into 200 get Is it clear how to calculate percentage of information produced? आधीची इन्फॉर्मेशन दिलेली आहे त्याच्यावरून ऍक्च्युअल एंट्रोपी कॅल्क्युलेट करायची. डिवाइड. ओके, व्हॉइस इज नॉट क्लिअर. जस्ट वेट 1 minute. Okay, for others, voice is audible. Meenakshi, is it audible properly? Yes, ma'am. Audible. Yes, yes, ma'am. Yes, Ankita, you just check आता because येतोय मॅडम I have. मगाशी. Okay. So maximum value of entropy is 2. Actual value is 1.84.
So percentage of information produced is 92%. Okay, so is it clear to all how to find out percentage of information generated? Yes, ma'am. Now the next numerical we will see. Okay, so next numerical is 8 messages are given with probabilities. Okay, so see here P1, P2, P3, P4 ह्याची value आहे 0.125. P5, P6 is having 0.03125. P7, P8 is equal to 0.0625. Okay, so that probabilities are given. So 8 probabilities are given. So same it is asked to calculate the entropy and to calculate the percentage of information generated. Okay, so same method you have to use. आता इथं 0.125 त्याला परत ह्याच्यामध्ये कन्वर्ट केलेलं आहे 1/च्या फॉर्म मध्ये. बट आय विल सजेस्ट यू फॉर दिस न्यूमरिकल you don't go for that conversion. You can directly take the values as it is. कारण इथे जास्त आहे. जर सिम्पली 0.1 असतं 0.2 असतं किंवा 0.5 असतं तर इट इज सिम्पल टू कन्वर्ट. बट हिअर द व्हॅल्यूज आर कॉम्प्लिकेटेड. सो यू टेक द व्हॅल्यूज ॲज इट इज. P1 ची व्हॅल्यू 0.125 घ्या. P1, P2, P3, P4. सो 4 का घेतलं इथे सांगा मला. ब्रॅकेटच्या आउटसाइडला 4 ने का मल्टिप्लाय केलं आपण. P1 equal to P2 equal to P3 equal to P4 हे चारीची पण व्हॅल्यू सेम. All 4 are having same values, so that's why 4 in bracket 0.125 log to the base 2 0.125. Then P5 P6 म्हणून 2 घेतलंय. 2 in bracket 0.03125 into log to the base 2 0.3125 plus P7 P8 both are same. 2 in bracket 0.0625 log to the base 2 0.0625. So in this way you can calculate the entropy value. So now many numericals we have taken, so you can just do that calculations. So here H is equal to 2.10 bits per message. This is the entropy value. H max कशी येईल ह्याची. log to the base 10 of m. So m is equal to how much? 8. So log to the base 2 of 8, it is coming as 3 bits per message. So 2.10 divided by 3 into 100, that comes as 76%. So percentage of information generated किती येते याच्यामध्ये. What is that? Percentage of information generated. How much it is coming? किती आन्सर आले तिथे सांगा. Yes, Vaishnavi Chavan, how much answer it is here? Percentage of information generated. How much percentage? Yes, Meenakshi, how much it is? 76.66%. Okay. So this kind of numericals are asked based on H max calculation. पहिल्यांदा सिंपल मेथडने काढायची एंट्रोपी. H max काढायचा, दोन्हीचा रेशो घ्यायचा, multiplied by 100, that will give you the answer. Okay, so in next lecture we will see some 2 more points, joint entropy and conditional entropy. So whether all the points are clear, whatever we have seen up till now, is there any doubt? All the points have understood? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So we will stop here today. You just type your number in the chat box.